Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Мин Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Тимофеев Толябын. Киэҥ туттар биир дойдулаахпыт, биллиилээх государственнай деятель Максим Кирович Аммосов төрөөбүт төрүт сирин туһунан билсиһиннэрэбин көҥүллээн. Максим Кирович Аммосов төрөөбүт сирэ Дьокуускай куораттан 120 километр ыраах сир сытар. Хатырык нэһилиэгэр соҕуруулуу-арҕаа Аччыгый Арыы диэн сир буолар. Аччыгый Арыы хатыҥ чараҥнарга, тиит тэҥкэ ойууругар иирэ талахха сууламмыт көмүс хатырыгынан дэлэй Лена өрүс илин биэригэр турар. Бу сиргэ олохтоохтор билигин да оттууллар, сүөһү аһылыгын хаһааналлар. Олус кыраһыабай сир буолар. Өрүс биэрэгэ буолан саас эрдэ күөх чээлэй отунан бүрүллэр. Бастакы сир аһын, сир луугун олохтоохтор хото үргүүллэр. 1959 сыллаахха Аччыгый Арыыга Максим Аммосов төрөөбүт балаҕанын оннугар мэҥэ таас турбута. Онтон 1987 сыллаахха төрөөбүтэ 90 сылыгар Максим Кирович Аммосов аатынан совхоз көҕүлээһининэн гранит мэҥэ таас туруоруллубута. Аммосов төрөөбүтэ 115 сылыгар кини аймахтара, сиэннэрэ тэрийиилэринэн Омуоһап төрөөбүт сиригэр 2012 сыллаахха мас сэргэ уонна балаҕан макетын туруорбуттара. Онтон Максим Кирович Хатырыктан төрүттээх аймахтара кини аатын үйэттэн 2017 сыллаахха төрөөбүтэ 120 сылыгар анаан Аал Луук мас туруорбуттара. Аал Луук маһы Уран Саргы тэрилтэ салайааччыта Николай Иннокентьевич Суздалов бэйэтэ проектаан оҥорбута. Кэрэ-бэлиэ көстүү буолан дьон болҕомтотун тардар. Аччыгый Арыы Максим Аммосов төрөөбүт дойдута буолан кыһыннары-сайыннары болҕомтоҕо турар. Кыһын хаарын ыраастаан, киирэр сирин оҥорон биэрэллэр. Күһүн үөрэх дьыла саҕаланнаҕына оҕолор экскурсияҕа кэлэллэр. Саас хайыһарынан поход оҥороллор. Республика төрүттэммит күнүгэр муус устар ыйга ыалдьыттар сибэкки дьөрбөтүн ууран Максим Кирович Аммосов биһиги республика сайдарын туһугар олоҕун анаабыт кэрэ-бэлиэ кэмнэригэр махтанан, сүгүрүйэн кэлэллэр.